turü asürü liko liba, asüza thapchi, nyetro September 11, 2025. Bekhyah 11, khüdu lanünung Mister Thanglian Pastor, anyüh dangkhidangnangnung Mister Tsalisham Deacon, asang asüza yuchang, khüdu tsuzarü nengla, anyüh jünirü nengla, asang kunirü nengla, müyü tsutu nengla, münga dangkhidangnang mülung nengla, thüro lithro nengla, thünye council nengla, kih tsunyarü nengla. Tsalisham Deacon abinü dangkhidangnang khyüre. Lede ihrü chah chihi tu liba Abüdongrü Tsingrang. Hibai turü kang limih la roba kang 90 tasi abi akang lirode. Ri nyümnü lithro la yangdong la nüri wüchaba la nohlüm khyünü roko. Yangnare amüsa nünü khüta lümro azarü du chang. Amen. Ko nyitsarü village la sanyaba nü nübo lithro la tikehrü ko tsarü village lanü new town lanü müyu müyo khüta ro liro ko yangpi papa lanü so münyelang khüta rocho nührü apüm te künyangre Tsingrangba-nü nührü la müwajüng. Ihnü uwa yo akang yukhi akhi kiu sanü ya yuje khüdunü ihsa müyurüti te ta chomüchinyere. Ihrü aza tela mümüdhenü ihrü zira konü chünye ta sila uwanü hi chale hi tore kang hi müchi mücham müikulang wanyele ba mütiki thing ta soma chongyingnü iba nyüyang te ta ko thanye atha ko asi balong si zo ko hala ile kyasang yop to yanung ko iba te kyasang zo nü minute thüre müke ka ta lanü chonglong sa chiki ba je itsüta changka ko pi ko abi limih lanü ta müyurüti te ya khüpi chi ta yo jüre. Achingka cha uwa te uwa ta ihsanü nyingcho liba limih yang tu banung kangko ihrü sü nührü yang tu ronung ta longri tsuyarü khürü ro chinü lile tsuyarü khürü lang ilungle nünü pamaling apüm müdhele hütsü sulüm ta longri ko nünü pehjü chiba chelarü ko nü tsurüti sümtsurüti apüm khyang amüwanung tu yoba chanung mahla choke chola ta chanü nü tunü thingki chako chiro abelang tu thingchinung mahla thali himüla amühale ta yoba chanü wa tutu nunglanü tsuyarü apüm nunglanü salüm enü. Ihnü dangkhidangnang mülung nengla yuje khüdu ta yonung. Tsünye ihsa bete yüptonü liba ika hi asirü tsünye yangpi papa la la dangkhidangnang mülung la artist la service la yarü retire thsarüti minü alithro la dikeh yako tsuti khürü minü ta ronü zile ta nye rile te ada kongkuro nü chile ika hinü ya ta kang anya li abinü noro rü bai khütang ta se aze anüla ro thsarü atsa anüla athungrü atsa ze ika hi thsachoe. Ihrü dangkhidangnang mülung la langnürü azing tsü abi ihrü nyatang abi rungrü abi tsü abi thsacho bai. Abi kyo pohki abi kham pohki ihrü liro cho bai. Tarü tsü ya khütang künyangre ko tsünye tsuyarü abi thsanü sichoba tsuyarü sümtsu khüto liro. Nü si tsü atsa tsü ta thsangsonü. Nü mah tsü atsa ta thsangsonü, nü mah tsü atsa ta thsangsonü. Abinü khüta atsa nguchichonü, khüta anü ro thsa tsü bichonü, tsung bichonü. Itsü ro itsü, abi mah tsü tsü ta thsangso. Khürü kukhi la la, mah khürü akang la la tsüba tsü. Sichi sonung thsa, thsaro sonung thsa, mükümnü. Ta khütanung, alimih ya saba limih tsü to a. Ya, longmi chonga, nüsi thsa chonga tsü khütanung. Ihrü sü nyümong khüdunü yang tu ronung he, tare konung. Ihsa dangkhidangnang mülung kang amüwanung tu yoba tsünung mahla. Lao la tu sa pe mütsarü mütsitsa lang nü mükinyanungba. Chome lame likhang. Mülang pe tsünü Tsingrangba nengla mülang pe tsü. Dangkhidangnang mülung kang müwa tsünü. Hila, lithro chahnü, adrong yonung lile, tanye ala tsalangnü, ika kang, Hiba lithro dikehko 1962 la dikehba nguchiroba. Suro akhi kya kang la mükhire, tanyi lithronü yuyi chachiba tsü, abi akhudi la ro liko khanglang, lithro la khichir yola adrong te chah nanonü nguchiroba, achacha lakehnü, azibarü pümji la sü, anyepi asangpi, thong mülanü, atsürü tsü abi nyekhi, khütang ade, yokuchirnü, yokangko, tanyi dikehnü roko, anyüla anülapi, khüpi lümthingde. Khüde, o, yarüp la, ihsanü, hiba lithro la dikehba tsü, tase dangkhidangnangnü, o, hiba liko liba, khüdenü, changnang kula dangkhidangnang rashi. Abi yuva taseba tsü tirako, Tsingrangbarünü abi khyang tsaba tsije tsü, changnangrü nengdang, mükumürurü nengdang, chatarü nengdang, atsürü tsü, chaye, yarüp la chang, nyethong la chang, abinü, hiba lithro yangdong la, chaye chachoba tsü sü, lithronü yuye tsü khüdu chare, asang la, adesü mütozah, khode abi asibülung kula roba yanü, o, phamüleng khürü lile, ihsa phamüleng hitanungba atsürü tsü abi yamsiko le tanü. Yu khode abi ihsa lithro yangdong la, atsürü phamüleng linung chahnü, Tsingrangbarünü, melang abi te chotanü, atsürü tsü lithro la, ihsa asibülung kula, atsürü tsü, dangkhidangnang pide, Tsingrangbarünü, adrongpi, atsürü tsü abi yuchi. Chalakehnü, yuchirüti, phamüleng ronung licho, khyamüipi jüchoba, abi atsürü tsü, nguchinü, lithro chaye atsa, rungrü atsa khüdu, lungza atsa khüdu, atsürü tsü rochoba. Ihrü dikehrüti tesü, abi asiba chanyesü, cho mükapnü he, itsürü tsü nguchirnung nü, itsürü tsü würnung nü, müpa müchonü dangkhidangnang la, tasuyanü taba, chachinü, atsürü tsü chanye tasi, atsürü changkari. Ika kang la, atsürü tsü nazing khüdi, tu jani, thelarü, janirü kang, tuyarü, samjurü khyang phamüleng müchamba, atsürü tsü nazing khüdi, Tsingrangbarünü abi yo, kisa tsü liba nyümong la changka sochoba, ihsanü, Tsingrangba kang nengse jüre, changka la ikade, lithro la nü nguchirode, lang khürü dusü, müchi mücham, chami chomi likhanglang, atsürü tsü, Tsingrangba nengla, ika, atsürü tsü lithro kang mülang bichang, nü chah kiba, amüwanung kai, Tsingrangba chah, tsü raki liba, tase lirnü, nü kukhi, tuyarü, samjurü ko, lithro yangdong kang, yoba chang he, ba, achangka la lithronü, nü te amüi salüm chomüchire. Azanela, yu khüdu ta chomüchinyere. New Char Village Council kukhi adrong lile. Ihnü nü konü. Ta arüh kukhi la. Ifu anyü. Khodesü khatanü münü münguba tsü. Arüh kukhi khüdu sa sonung la. Tsü khüdu. Anyüla. Khode kang dikehnü. Kang sining lanü. Asirü sü chanesü. Kukhi, yanglih pohki, kukhi khütoi liro. Apüm samnü abinü dangkhidangnang tsayonü rochoba. Council pohki majority khütoi liro. Ri apüm da. Nünü, atsa nguchiba, majority khümchoba, majority apümnü, amüi salüm achangka hütsü müdhesohre, müso. Ba bapti ba tsü. March 3, 1959 la, Sainyarü Noktsingba-nü, Tsarü village la, bapti cho ihsanü ngunung. Romrü khikeh arüh 13 la yo liba tsü, tunüo, nührü shutsa la likhang, nührü sünung. Ta, anünü nührü amünyi nguchiti süsohkhang, nührü akang linung ta konü, Tsingrangba la khütang ti tsü nyichisohre. Ta abi akang liroba yuzi jünyüba tsü, shutsa mükhya mürü nengdang abi tusü mülüm, kuthsi nengdang mülüm, ta abi akang ade du tsuba likhang yongba likhang la hütsünü kakyonü, parü nengdang atsa mülüm, shutsa mükhya mürü nengdang mülüm, ta hiri apüm tsü abi chah kehba anü tsünü kuthsi süsohba khangla, chünye apu akang, hiba limih la shutsa ile sünung tsü sürübai, ta ihnü lümre, anü la la abi akang lile. Tsingrangba rü jingte anü la la abi tase zi lile ko ihnü nyichire. Ko tsü Tsingrangba khyang anengse jüre. Hütsüeko ihsa New Tsarü la liba yutsürüti. Ihnü yu khüdu ihnü yikha nyüre. Hita adrongbi uwa je thapta de he. Uwanü asu asarang yoba tsü. Nguchi atsa hitoi liba khangla atsa chonungba. Atsa nguchinungba. Dangkhidangnang khyünungba. Ashibülung wünungba. parü tronungba, parü rükunungba, atsa tsü nguchinge münguchi khang likhangba. Kha nyitsarü la liba yutsürüti amütsa tukula nguchirünü. Hitarü bai ko, asunü uwanü yuzi khütsaba de he. Nyitsarütinü hi khütarü banü. Atsa nguchinung nguchinge münguchi khangrü bai, ihnü mii nguchire ko nguchire bai. Ta münguchi khangrü bai re, atsa tsü alaa du alaa du nguchinung lirü bai. Khanglang khüta cho nyitsarütinü, atsa münguchiba, amütsa du nguchinung lamrünü konü, uwanü yu khüdu ite yoba lire. Hütsüeko he, atsa nguchinung khütang linü. Akang akhi kya chali de ihsa bong atsa nguchi o. Uwa kyo kyo mütsanye. Abi jingthang la ihsa tsinung mükap o. Dangkhidangnangba la. Ashibülung wüba la. Müyurü khakamba la, nyaba la, yuchoba la, saying kang lili apüm la. Atsa nguchinung ihsa thongchi o konü, akang lili de yu khüdu yonyere. Tsuzarüti. Uwanü pehjünü tsiba, chanüti khüto liro, shümtsurüti khüto liro, chingki liba khüto liro. Uwanü hitashi atsa ngucho nengdang chünye yuli jüre ko. Ta tu nguchicho atsa yuli thsarü bai. Ko abinü hitashi nguchi yoba, ihsa jingthang, tsuzarüti shümtsurüti, ihsa jingthang tsü mülikhang la. Ko ya thsanung ko, hütsüeko uwa asürünü, tu nguchi yoba jüro. Hütsüba tsü sü ihsanü ko che chicham nguchinung mükap nü he konü, tsuzarüti te sü, hütsü yu kya khüdu la konü tsire. Hütsüeko ihsa apümnü. Asürü uwanü, atsa nguchiba tsü tingke konü. Ihsa akang mii nü hütsü kyo kikya chali de. Atsa nguchi liwo konü. Tsingrangba yu, chalagi, abi akang yu chalagi, yu khüdu da, yu thsare, Tsingrangbanü. Yuchirüti apüm, müwajüng. Akang changkanü biko. Ita münü. Amüi Tsingrang nengla yamo suwünung nü adrong khenye kihchire. Wünü nü turo ilamo ya apüm michah lede nü lümdu chah. Amen.